Kongreso, loke ta yama un kongreso ekstraordinario. Esakinan ta kongresonan ku ta tuma lugá tur aña, na fin di aña. I den e kongreso aki, loke ta wòrdu hasí ta ku bestuur di FTA ta presentá na e miembronan, na e delegadonan, nos presupuesto pa e aña nobo. Dus den kaso aki, nos presupuesto 2025, a wòrdu presentá na nos delegadonan, pa asina nan aprobá esaki. Dus komo 4B FTA komo organisashon, tin mester di akuerdo di su delegadonan pa kon e ta invertí plaka i kon e ta manehá su fondonan ku ta prosedente di propio trahadó. I awor semper e tradishon ta, esei ta loke ta eksigí, nos statuut ta eksigí esei tambe, nos tin ku presentá nos plan, nos kiko ta e plan ku nos tambe tin pa 2025, kiko e plan ei tambe kosta, dus esei ta nos presupuesto i den kaso aki unánimamente tur delegado presente a aprobá e nos presupuesto pa 2025. Pues awor aki nos ta kla pa start un 2025, un fresh start ku un presupuesto aprobá. E úniko kos ku nos ta enfoká, i esei nos a palabrá kaba den nos último kongreso, ta ku nos tambe purba toch di kuminsá ku un programa di yega mas serka di trahadó, pues nos tambe ta bai plania mas reunion na pia di trabou, reunion general na pia di trabou na tur empresanan ku ta afiliá, pa asina toch tin un kontakto mas direkto entre FTA ku e miembronan. I un di otro proyektonan grandi ku nos tin aki ta e kuminsamentu di nos departamento di ayudo psikososial. Dus esei tambe ta algu ku nos a enfoká, si bo un par di luna pasá, ora ku nos tabata tin nos kongreso grandi, e konferensia, nos a enfoká hopi riba salú mental na pia di trabou, i esaki tin di haber tambe ku e echo ku FTA, banda di bisa e servisionan di negoshashon, servisionan di formashon, servisionan legal ku a wòrdu duná semper, nos tambe a agregá un servisio mas, i esei tambe ta e servisio di asistensia psikososial. Anto, si tin problemanan sosial, problema psikológiko, nos ta kuminsá traha ku trahadónan sosial, ku psikólogonan, ku por yuda ora e miembro di FTA den kaso ku e ta den sierto problemanan asina, situashon asina, tantu na pia di trabou, pero kisas tambe na kas, komo ku biaha loke ta pasa na kas ta afektá tambe loke ta pasa na trabou. Pues, e un nesesidat ku nos ta no solamente na Aruba, internashonalmente, salú mental ta un ròl hopi grandi den mundu laboral tambe esei ta e kaso, i awor nos komo FTA ke bai amplia nos servisionan pa inkluí esaki tambe komo un di e servisionan ku FTA por duna na su membresia.